Famanu ileli Ojo wana au auna Leo leo le po Ima ota ole ali Sisi ia e ulima Ia fio anga pa ia Famanu ile ali Famanu ile ali Famanu ile ali Ojo ana au auna Leo leo le po Ima ota ole ali Sisi ia e ulima Ia fio anga pa ia Famanu ile ali Famanu ile ali Come bless the Lord All his heavens of the Lord To stand by night In the house of the Lord Lift up your hands In a holy place Come bless the Lord Come bless the Lord Oh come bless the Lord Holy sevens Holy sevens of the Lord Who stand by night To stand by night In the house of the Lord In the house of the Lord Lift up your hand Lift up your hand In the holy place Come bless the Lord Come bless the Lord Hallelujah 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 Mamalu oe sili ese oe Sumau ia te oe lo lava vi inga le wha manu ma le wha ne tanga I le nganga wha maura Ia vi ia le tupu ma le atua Le atua nua inga malo Hallelujah Samoa mai kalesia Le atua le poto le malosi ma le mauoa Wha manu lo sua Tai ni tai au Mato mo e lo lofu mo wanga le Te ina I mato I le au la vea I ma le au faso lau la au malo toto Whamana ina il me samari ngā lau whanau Ia anga le mai le nei tai au Mato matua penga ta whailangi ta maa Ia I le anga le sau so watu le mano le toto le toma I maa Moi manu malo pia mea umai whai a lau whanau Ona o lau upu e matautia O le vai manino, ma le vai mātou te tā ele ai ma whaamalu ai, ma furu ai lo mātou parapara o lau upu. A o whaamatalatala, ma ngāio I mai le nganga pai. Nā te mori ina I loto taitas. Tai le tai au.
Tai lau fa maralonga lungo Samoa mai se leo mato a inga tai foi lungo penga te failangi. Vi ia oe ona o Yesu. Amine ma. Mene. Ia le li tai au. Ia ili atua le fa manuma le fa netanga ia ili atua le vi inga. Ia tu ma watu ia te ia o tatu loto. Ma le loto fa maua lalo ia fa tai ili atua. Ili haleluya ili nganga pa ia wino mai pe tatu te mafuta. Muta fa tai foi lo talo. Fa tai lo ainga faita talo, fa tai mo talo sanga ili tai mi ma le tai la ngona. Haleluya le malosi. Haleluya. Ia fa marolo to ini so tato por la melo foi ona au watu nei va yaso ona lo ye nei to ngia hallelujah o fon tanga fa fi awe pe ona yai mo mato mafuta ia ngata foi lea hallelujah o tato wa ingolo tali ai ia le malo ia finga malo vi ia le mai ia pa por la me pe por la me tuai le wo wanga mai ile oi lo io anele no foali io le atua o ile langi o le sitianga. Mo wa ai o ane le langi. Ele ia sist ngata e tilu me fa pena o tangata ua. Hallelujah. O ia fa manuanga o le sitianga fa le nganga. Tato te wa il po tato a meta a wa ai o ane le langi o le ato le sitianga. Le wa mga won mai le kalesia le sa tato le kalesia I lao te kaia. Ni ia le li. E fo misa watu le vai mata le ia tea, o le ale vai mata, o le toto le tomai mamoe o Yesu Kerisu. Sauea, watu e nini ai o mata a fale tonu lau pula fale tonu lau tilo le ia te o e ale mata aitu, ma le mata fa sawa, ma le mata fa maualunga, o mata fua mai a via le li. Mo mia le toto le tomai mamoe o Yesu Kerisu, I la le fa atotua. Tui lo fato tu ele si vai la au ele ai la ele ni vai mata po ani vai la lang le fato nu le kalesia I la te kai o fa pe la te kai o la popula me wa ta waso la va ai la te kai fa pe o ke me uma le feta la mai le la te kai hallelujah o le malaya pa se yuli ta lo fa ni ta au Talofa tu lo ile uso ona ia J.G. Brown talofa famunu ia tu le atua ile au onanga ia ne ngata foi le pokala me uma ia ile ngal le mal pa ia le atu ne ua le kalesia le la te kai le to hallelujah mai wa e mai wa e ma ua ele wa pangatia wa te mativa ese ale o marta ma ai ngole lololangi ese ale o le atua ta uele atua ta uele langi le malosi o le vai poto le valea I lumbo le atua ia le tato wa to ma ai mativa le alo mau o ma lo to ma ai nga fa ele o ai le atua I to tonu ia te o ele nganga pa ia e fa poloka lame me uma matufa me uma mafasoa me uma mafaya ia ufa uma hallelujah te mativa tingana tele au ta vale po le a aisha langa te atua il ta vale lo winga lo atua il ta vale te alolo e te mana ia vivi ia tu tangata ia te oi la ta vale po le alto inga ta vale na te ia leli a o le fasoa nei tai au praise God. A misi o e male atua. Ele o estangata mau oa. Ai pele se me oilo rima. O le tangata o whamanu angalanga te tā pātou lia ile tata e ala ilo tatou wala au lo tatou ta ma alofa mai fe soa ni mai. Angalele mai. Praise God. Ia leli. Ya vi ia le atua telefoi me tatou te tau fai me tatou tau fai whaatu I tono tatou ainga me tono tatou e kalesia mana I tatou whanau ai tatou te wala au le whaata singa ale anganga pa ia fisosoni mai oh good morning my brother Toina hallelujah Niki Paula of Timaru praise God malo le soifua vi ia le I whaata I mo le whaata alofa
ia vi ia le mawatu va tai tele la malulu o to o se ofo ilo wala li nei te ia vi ia le la ngole alla le atali I mala fino le to ina o masani ile leo mala si ufonga o le ia fa manu ia tu le tua o lo faiva foi po tiu faiva leo wa to tale fasu faminu te ai lima nei al te alfai I New Zealand ia o le te lo le leva nei o le poi tonu o Australia po le lua po le tasi tonu Australia ia o te lo le po tale valu I tonu o Amerika le o tale ono I sulima te ai le ono I tonu Hawaii ia o le taimi fatasi mātou ma Amerika Samoa praise God ia le li ia anga le leima le pa ia le atua pa o me se ma Amerika Samoa no le aso nei ia o le aso lulu nei a le aso lua nei Amerika Samoa ia longa 24 hours different le taimi ala to tu sa ia le li ia le o le li fa mo ia to le atua si o tatou ai ngalo te tala noa nga ile tai tafa talafa praise God o le uti tala noa anga le kalesia I lao te kai le toe fa manatu atu ia no se e mai lona ia le mena va ai le Simon Jensen talafa le tamaloa hallelujah o Ioane I le langi so le tape nana tape nanga le kalesia I Efeso o le tato o la tape nanga le wani me la uta mai ekalesia ta itasi o me la misi mai ye le tatu te va ai to siaki ye to ya utalu le ma to fa ba ma me o fa le tonu ye esele mana ya o mata upule mo lua ma le tonu io le ufa I lua ma ya te itato wa fio mai ke riso to fa ma le ekalesia ia ma to tu lima ma ya te itato hallelujah pe o pu fai le vai o le li aba to lima le vai o le li aba ia le tu e tato feinu mo tato ai fa le nganga I fa manu yanga le tua ia le li ia le o umatu ekalesia to ekalesia le ia la o te kaia mo o te sasa ma fa tonu le tanga tau te lo fai ai bili ta I salamo silmana ia o ete a vela a malili a wolfa le ngolua ia ele tau tala ia te oile upo le fa le ngolua a wa tu fa sa vea tu vai lua fa pena le winga fa ele ke le malili ke le vela fa pena ele mana ia na me praise God ni ia le tu le o tap mai ele mana ia ele mata ngo fiele me hallelujah o vela matua vela ina matua a vela ti ele fa pena na vela esa o mai lo inu te mai ai hallelujah pena tamo tu afa ia matua fa puna o va pe for your leftovers ia matua fa puna ia puna vela matua vela ina ia o le fa taita ina ia ona ia o se mai ia te oi mea ai ma me va pena ora fa sena na fa vela le ai fa puna le vai io vela ai ama lili fo ia maliti tato ai le malili ia nai fa taita ia tu ia tu na le malili ia mu tu na tu malili ai vai le malili o tu solo kamera lili le po nga po I tailo le malulu le po na po le po ile ko solo wata malili ni ia le li holu failu of ma fana le o to tala atu le ia le li si bane le fa fonga anga si o taso ai ia le atua ale o tato ai le o fa ai lo me ati tato fa le tonu la ai so va tu le vai mata le Anthony tano masa talo fa la vi ia le anga le tol tape nei no fo nga luenga on nei ta ao ia fa manu ia fo ia sau watu le ala anga ia 12 fa na sta kisima fe la nga luenga lo ia lo fa tu ia li tasima le fa na ia le praise God ia se mtautia esele o fofongia o le atu e malu masisi esele atu ia le ia le atu ni vai ngole tai o le utato o mai la o sengia Ioane o te mile uma no me ia ta pena oi Saulo City ia so me na pule le atu te mile City
me uma watupu, so we are ready for rapture. Walata le taimi o le sitianga. Ioi. Hallelujah. Walata mai taimi o le sitianga tatou te baba ai atua I fofonga o lo tatou watua ma whamunianga le atua I ate I tatou. O mawai atu ia mea. Ona uilo atu lea whauta o le whaitotoa ua wanoa I le langi. Ua wanoa le langi. O lea rapture. Sitia. Sitia le kale sia leu sitia Ioane. O le ata le o le tangata o sitia. Ni ia le li. Nama aia ile. Mea uma le ta uma ata tau le wingo le sitianga. Le avai toa ua wanoa I le langi. O le ulua I leo fo ina o whaalongo ai. E pei o le pū ona tautala. Mai ia te ua whapea mai ina sawia I lunga nei. Whanongo le ea le pū a le whaitau e o le tautala mea le tangata. Ma le whanongo le leo a. Ese a le leo maali o mea I le langi a. Ese o le oli o le fia o le saolo tonga o le file mu. Praise God. E sau I totono o le langi a. Ni ia le atua le whalongo e le uso ia Ioan. Alleluia. Alleluia. Fauta foi watu mai le nofo ali I le langi. Ua tie foi I le tasi I le nofo ali. O le tie mai foi ua pei o le maa ia sepi ma le salike alona tino mai. Ua si o mia, ua si o ina foi le nofo ali ele au auna e pei o le samaraki nofo ali. Ele no sorry. Ua si o mia ina foi le nofo ali ele nua e pei o le samaraki lo na tino mai. E tō vai le o tilo ia ta malo le o tō o mal whenga I ngā noa. Amene. Le o tō vai le whenga I ngā noa ma le atua. E le tō iai se oti. Se mea o mai e le atua e se le lalolangi I le winga o le lolo. Aia umanta o mai e susunu ina le lalolangi o tato iai. Ia lele mu e pe o tangutu mutu o saito. Mai la le tu mai le whenga I ngā noa. Lango le ato le toto I Yesu ke se le teimi. Hallelujah na taia il toto I Yesu ke riso. Hallelujah ile vani monimo. Praise God. Toeva aia ile nua le fa mai o le watafe mai le toto ma le vai mix together. Tau wa la va aia le nua le tato te tilo ia I teimi uma. Fa manatu pe ia te our whenga. Our government with our Father Noah. Hallelujah. Praise God. Whenga na osi manoa o mai I le afiafi nei stia o lo I aipia. Ale utua titiri ane aba atunga le atu me le nua. E wha manatu mai pia mamori mau mai pia le nua le sa e la ngona le whenga. Ta ina I tatou le toto le tamai mamoe. Hallelujah. Ma le vaina sisina e wa uma tafe mai le toto. Ai tafe mai le vai. O le ato wasuia ia I lanu e fitu. O nganga o le atua. Hallelujah. O lo whatatia mai e le whenga. Lea na ba aia I aso na maliu waike riso. Praise God. E ala leo na maliu ti ngā ua umatu le toto e vai atua saule vai le vaile na taia ele la. Maua mai loa leo. Toi a tiri na whapupula mai ate I tātou le whenga inga. Le whenga. Toi e whamanatu atu I Israel mai la tau o e. Hallelujah. Na lato tu ina Israel. Hallelujah. O si taulanga ma au whai taulanga sa tu kai o ma au wharaseio. I lato o e na nau e tu I Yesu. Le lau atu tafe mai le vai. Hallelujah. Le vai le wali lo fia ma le toto. Ma le toto. E tafe mai le vai. I ia le li. Praise God. O le ato le alo o le atua. Hallelujah. O ia o le whaola. Muli ane. Ua sau o ia o le whaamasino. Praise God. Oh, hallelujah. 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 Ona uile nganga lea whauta foi ua tu o lea o mare wha ua sio ina foi le no whaali I luas fulu ua sio ina foi le no whaali e no whaali luas fulu mare wha
na oilo foi o toi ina e to luas fulu ma le tofa o ti e ia no foali wa ofu sina wa yola to ulu foi o pale aulo via le tua via le li fa penale wingole ole no foali ole tua luas mo le fato ina ile whanau ke soma mo le whanau a Mosema o le whanau Arona na fili e tangata e toa valu tangata na fili mai le situ a inga lea le situ a inga le whanau a Mose ai toa se furu ono na fili mai ai o le lato ia na whaia le whaiwa whaia lele o ile masina alu atu lea alato fiu o ile masina alu atu pula o ile masina alu atu mareta talofa mareta Crichton talofa pula Haleluya o ka ainga mo sauta alofa mo le masina alu watu ia fasoa le ia luka o le masina alu watu se filina ta alofa lo ainga o anga mai vi ia le atua o le aso watu Anthony i masina ia lo sulfa o male masina lo watu le masina ia umalna tausanga ia to atu e fai masina le tausanga ale la femel tus pa ia tos fulu ono le si va en o le sfana o valu le sfana. Hallelujah. Tu fatasi la to ina ila wa ia uia o la to ia osi taulanga e ave me manongi tu so le ata le to ina na o le ata le to ina ia o to tuli hallelujah mai foi tu ainga se fulu malelua hallelujah inisi foi tu la wanga mata le fulu lu fa na tupu mai ya apero amoya Isaako fa na mai lo ia ko poles fulu lu ta mai ti ale fa na fo ia le tamale o Isamaeli ese fulu malelua. E o mai ainga ia, o tangata ai, la ifo ile atua. Mea ola e wha. Ifo, mena eta oi mea ola e wha. Ofu sina, o i o lato uru, o foi o pale aulo. Iwa, o tangata whasin sina i. Vi ia leli, praise God. Hei tangata e, hallelujah po, ainga ia tātou tino, ainga o Isamaeli, o le ainga o sfulu ta mai sfulu le tele ai to inga meta to ti mafo fo fatasi ai au la ule tilo ale ole ainga le ia praise God e pia ole ainga le o staulanga Mose hallelujah fana ule Arona praise God le se fulu valu sfulu ono ta mai le si fana ile si fana wole stangata na ai to valu fana wole si tali ina Arona na e mawa mai ai la wole muli nga na faima e se la wali ia no mua na i tama ia na mua feoti ioi feoti la wali mua na alfana mua le na la avele afise ai o mai lor to lua la na fana ule si sfulu valu la fana ule si to ono sfulu ono la na fana wa fana ule si e valu la na fana ule mo to lua sfulu fa la to ia na wa i frita ya pe o la o le ato e fa so atu mata va ai atu anga e fa pena fo ya wa nga le fa lo mata ngata le atu yo fo ita ngata le tofi o Isamael yo wa mai wa tato yo tato ono ese tato o tangata wa lo fangia i tato vi le atu i le tato mo wa ia fa manu yanga le atu se filino tia tele falonico talofa Marita Crichton talofa lo tina talo mai Hawaii vi lele anga lele yatu le tua praise God yon sa to fa tamo le fa upule lima o mai fo I wila o fight chili ma leo mai le no fali o la mepa foi e fitu o mumu I luma o le no fali o nganga I e to fitu o le atua ni lele Hallelujah, ole nganga le ole atua fitu tele le mau fitu le til tuspai ole ato to pokala mele atua mo mo ele foi se me fata wa amo ele foi se me fata ngafai o me ole ato to ale ole pokala mele atua fitu la nga fitu aso no fai ile langi male lang o lana pokala me e fitu ole ato to ale ole fina ngalo le atua mo tato vi ele praise God, fai ono wailuma foi o le nofo ali o se o tu atua o la mepa foi e fitu o mumu I luma o le nofo ali ia no so fikula mepa la mataulia foi tu ngala mepa foi na sui e tavita
Pa mai ta vita ia Solomon na sui tu ngala me pana. Ave ese tu ngala me pa ele fa pe o le fa ngai na out mena na ave ia mo se fa mai ta vita ave ese atu tu ele o pepese. Tu sa ole afie puna mai to tonu ole loto e tapua ia ile atu e te pese i te vivi ia ile atu e sau tonu ole loto. O e tapua ile atu e tapua ile nganga ma le fa mau. Wale ya ila mo lila to i e fide ka ngaka le sua o elo ia hallelujah au watu ia ile au pepese la wasafo la he mana au sa yuta na o la to via o fahali mai o la to loto i vi ingole to to foi pepese ato ai hallelujah le ekalesia mai la to uma preska ona le manuia fo i o le tu e tu ia te ila to o pepese le au wasafo la ngole vi inga o le mana le ile langi ja tu ta pese le vi inga o le mana lea i le langi vi inga o le mana lea i le langi vi inga o le mana e tatala i fai toto a i le tupu o tupu Hallelujah o le mana he o le pongi sa e sola e se Pe a tātou vi ia Yesu ma whaane e ne Vi inga o le mana e tatala pa i toto a i le tupu o tupu mara ia upole nei pese a ese mana ia vi inga o le mana le ilang hallelujah talofa tupa i a tapua i a fonga savai talofa Sirila hallelujah MJ talofa vi ele atua talapeli vi ele nei taiao ma le fo mai ma le whangunga le ai ngore whatuatua ai vo isi sefilino tele Frananico talofa i ele angana le atu le atua ile whanau le atua le tatu te ile no fuare ile uva ai o le va au tu so le siti anga le ufa maoni ati o ile siti anga le to tele atanga to e fio mai Yesu e siti ala na ekalesia ele sau Yesu i lalo le lalo ai fatali mai Yesu i le lang e va ai e mata uma tilo i ele lalo lang oaf liua i tato hallelujah this is what the Bible says and what the Bible declares hallelujah tato te sui a change hallelujah tato filo a ele lo sau fa alua na Yesu ele ole afio ole sauna Yesu si tia le kalesia o tawia le kalesia lo tautinga mo tato tautinga hallelujah afia te oti tele Italia Yesu ete to oti fo e se lo oti atu to ol tunga maule tato te ine ai to lo atu le lang ole oti falu ole afi male te yo kele e tele iva aia ele atu inga oti talu mai fa vai lo lang e fu le oti na fai mo se na e mo ale nga fa kwa mo se pule mea pu a tofu le lo se o tamata e ese mai ale oti le hallelujah le tato te fa longo ia ile upu le atu ile taimi mo le taimi ia le fa nau fa lua tasi lo woti na lo woti ale o lo moe la te moe fa tal le fio mai o le e siti ala na fa nau la na ekalesia tasi lo fa nau no la lo ngole me lua fa nau meltino toi fa nau e pe to ai Yesu mani kotemo ale toi fa nau ile vai male nga talia Yesu i lo loto
e tato le Yesu ai fa mi e tato e sa tato mo ke so le lo kuisi si unga me io na ele tau fia o e fai pe au tala na ai le temi muli i ele ali praise God e te toi fa pe ane maunga e mafuli mai le tato tianga ia tu spa ia mal tala tu se faringa te vai ia up ni ele ali praise God. Ia leu tato I loa nganga o le atua e to fitu, praise God. Hallelujah. Mai o la mepa fo I e fitu, ua o mumu I luma o le nofuari. Io le ata ia o e kalesia e fitu tato vai, e te mumu ale savali e to tonu le, hallelujah, ke riso, mau u fitu e fitu I lona lima. Au tu ngala mepa le ato le kalesia, ia le tato vai fo I, vi ia le li. Ai pe no fo ia tu le taimi na o tu ua I le atua e ta vita fa ta Solomona faile au fai pese le ala wa safo au he mana mal au sa yuta na to wie pe pese me a pese le lampstand ia na pese le lampstand le ka kuge hale mana ia fai o mamoli ya mua ala ila au pese te pese ma ela ngona te pese haleluya ma nule ila uvi inga so se teme te pese ai aveilo loto fa mawala lo male loto Solomona vi inga iluma o le atua. Praise God. O mai le fai upule a e ono o iluma fo I o le nofuali I le sami tio ata e pe o le maa tio ata o I to tonu o le nofuali I ma ua faali o li o ina e le nofuali I e mea ola e fa ua tutumu I mata I luma a toa matua. Io la si o mia ai ia mea ola e fa o le ato lalangi fa ona I tu sa e sifo matu matonga le ata I o mea ola o ka kou ngaka le anga ma ngaka hallelujah ai o tato baba ia tu le manu le tu o le si o mia I le vi inga o le tu le vi I manu ia o le ata oi pe te manua por algo inga mang pe ke maile pe ke pua pe ke pusi por algo inga mang o mangu ai o le mangua ai mai le fine o fo ia il tai fau ai la le fata I ia le praise God. La to ina ma o ina fa a upenga ina o le mana o le to pero fa tele o time le manu le a to le manu na fa nga ia ano oreva nga fa nga el saia a mo fo fa nga mangu le anga le kan ko le to o le to lo wolanga maka nga mo ka lo nga ingo o pai mai fa o tanga mata li Yesu o ta o ta au ona I tangata o le atu o tau e whai fi au tau a vese tupe ai e se mea ai e whai fi au a vese se tau langa wa suia a o le o reva o au foi o le o reva ea o le o vai me wahalu lo o reva ea e te alo fatu I le tangata te alo fatu I le utua fini ta au e ke le fia manga o ngio wa ingo mungio ko fige mungio usu ke le fia mai maua e se mea ea me wa vei le anga wa suia wa talia Yesu mo e falo mo le upu mo le fionga pa ia le atu ia le ma matala lo loto sa pongi sa mata fi mau ia nganga fa salave a le watatala wa e serving a setangata so stangata le fale mai po stangata matua you to stuff avatu se sua mo po ia se fali futalo ia le o le oreba wa fa ka be mo ia o le o suilo wala ele o suia I feel e lo wingo le tala e lo sui ai falling off you le fa pe o lo in fa pa ia ina lo wolanga e sui le o falling pa ia e pa ia tato e un tato sa vali le tino ai tato te le tau fa le tino tau fa le nganga vi ia le praise God pa be na tu langa le o manu fe ai o le tato sa tato manu fe ai le wa ka ko kuma wala au le vi inga o le atua manu fe ai e fa so stangata sa ulia tafa ma le tu le longi foa hallelujah yeah 4 directions north south east and west le o le tato o mai ai ma le alanga o le fia hallelujah e fa te ia be o manu e fa ala e vi ingo le tu isa o fai ke riso mali ma fa o le lo langa ia fitu o le me ola mo e pe o le leona lona lua o mea ola, hallelujah, e pei o le povita anoa, o lona tolu o mea ola, e pei o le tangata, e pei o le tangata o na mata,
o lona whafoi o mea ola e pei o le aeto o lele. Ia o e whoringa i o. Whoringa i o tātou o le pe o le povi. Ula vale le povi ka angoa. Ia e zale. Pei o le leona o lo wolanga e pei o le leonga le ka fiofia. Ino whaamanuia mai le atua. Tātou mo se fisota inga mata mo fie vi ia e tātou tapa au o le langi. Hallelujah, isu kankai lele aku I lele pe o le aeto le kauma. O le o lele a whaaleanga mea uma e alo kuai. O e lele po le eke. Po e leona. Le sima. Ia manula le mai mea ola e pe o le tangata. E se iwa aila le mea ola ulo vale. O kako o mea ola. Vi ia le atua. Praise God. Malu. O mea ola fo I wha. E taitasi ma ona apa awe ono. Ona whatari o li o ai. Ma ua mata atoa I lātou I totonu. Lātou te le mapu lava e le ao malepo I le whai atu. E pa ia le ali I le atua. E ona le malosi umalava. O le na soifua o lo soifua foi o le afio mai. Ia le tola to tatou sa tatu le laulangi sa pika ko le mangfe ai o le mumela ongo ka iongo apa au sa fai so sko inga fainga yo kako apa au ia le fia ma pe na sa tatu ia sa wale o lo le anga ia te o tatu mau le manu malo ia te manu malo ia le ia keriso Yesu. Hallelujah, ia le tatu alalanga e pa ia I ovo au praise God o le afio mai. A vivi foi ma whanene ma whaftai atu mea ola I le te ele no fuari o le atua lea. O le tātou atua I te ele no fuari. Praise God. Hallelujah. No fuari o le soifu e whavau lava. Ona whapa ua I leo toi ina luas fulmare wha I lumo o le te ele no fuari. Mai foatu I le soifu e whavau lau. Ma lafo lato upale I luma. Ole no fuali o lo whape atu. Ngaluenga to ino lau ngaluenga o lau ngaluenga. Hallelujah. O I tātou o tangata whaolaina o atali I ma fine o le atua. O tupu mo o staulanga king and high priest of the kingdom of God. Hallelujah. O I lato waro whaina e le atua. O I lato na le whaimanu. Au o whaimanu. Meltusia pete. Ia vi le atua wala tau alalanga le ao ma le po ma le tatou me le whai to ina le langi o me le whai tangata I le au pa ia. Hallelujah. E angelu vivi whane ne le atua. Oh, wonderful. Ai mai o e whane ne le atua. O tatou whane ne le atua I le ataimi ma le ataimi. Ia mawalunga le vi inga o le atua. Ia tu mawatu I le atua le vi inga le whamanu ma le whane tanga. Hallelujah. Praise God. O loo whape atu. Le li ie e ta tau lava oe ina ia tu atu ia te oe le vi inga. Ma le whaane ne enga. Ma le mana. A wana e whaia mea umalava. Ona o loufina ngalo foi e iai I lato ma ua whaia. O mea umalava le atua o mea na e whaia. Ia ifo. Ma ia I uatu ia te oe. Hallelujah. E vivi I langi. Whaane ne langi aia oe. Ta ale o tau mai ele mapu I le whane ne ele ao ma le po ma le ao o a mai o na le alua I lotu e te whane ne ele atua ai ao o ile ao I te fwoi melo lau maluinga alo e la ka pipe ke alo e ka whao wale mai sau e whamanu I le atua sau ta vivi I le atua sau ta tau ta pua I le atua whafo I ate I ele vi inga o ia o le oa ma le ta mao a inga. Hallelujah, o lana whanau whaatotoa. Apero amo, o lou tau ia matua tele, elisa kari. Wa o lou talta, o lou tau ia matua tele, na pewa asole, elisa whangau. Hau ila a avela ngā, o e avela ka mai kikire leng, mā ka mawhai le ngā mai ilele, I patana rama. Mai le ai, o lou oa e matua tele lau. Te avatu I ate oe. Ele o se tamawhai. Ai a mai tu tonu o lou lava tino.
le tangata e fai mo via le li. Praise kau tato ia ile nei tai au whamanuia le atuma ia le angale lei, tumu le whanene enga, hawana whaia mea umalama e le atua, whanene e le atua. Hawa yeise ngā luenga le lei tele ni au mea, wafui whamanuia ngā so lea mea ma le betai le masino. A vele vi inga ma le whaftai i le atua, ele lei le li, tu maul ia te ia le vi inga ma le whaneta. Talia Iesu e whai maali i ma whaola i lo wala. Talia Iesu e whai maali i ma whaola i lo ngina i atu mau ia te oile ta mau ai. Hallelujah. Mo isa ili le mano le atua mana na amio tonu. Whao popo leo siksi. O Iesu ke risu. O le taunu unga o mea unga o le tātou tutu ai. O ia le la tātou whai tau le mta upo i lima pe a au le atu isi. Solomon malosi la sua tau. La tātou wa ai ai. Hallelujah. Pe unga la eanga i mai ai. Hallelujah. O le leona e sau o le mamoe. O le ale fo to e sau o le leona. Wa umar taimin sa wa Iesu o le mamoe. Ale o umar whaile tongi ola i lunga le sa tau. Ale o umar to tongi anga sala atangata umu. Ale mawai oi. Ona wa e whatau te. Ona wa e whamauarunga. Le aise sala moilo loto. Hallelujah. Ute luwai atu oilo mutu o tala le altu spai. Tala tu spai whaile ka le sia i lau teka. Ute luwai atu oilo mutu. A kaule luwai sa ora pua inga. Le mangai. The praise God. Eia anga leile atua ma ia paile atua i ate oi. Uman wha mangalo a wang sala oi o le mamoe. Wa sau o le wha masino o le leona ta noa o le itu ainga i uta. So ma, wha manuia lau ainga i lunga o penga ta whaim. Tafi, le lau manuia le nei tai ono Iesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.